Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ala fa inna khairal hadis kitabullah wa khairul hadyi hadyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Dan bagi Allah lah sifat-sifat yang mulia, sifat-sifat yang terbaik. Maka serulah olehmu, berdoalah olehmu kepadanya dengan menyebut namanya. Allahu la ilaha illahu lahul asmaul husna. Allah, zat yang tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Baginya nama-nama yang baik. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi azza wa jal 99 isman mi'ah illa wahidah. Fa innahu witrun yuhibbul witra. Man ahsaha dakhalal jannah. Sesungguhnya bagi Allah Subhanahu wa taala 99 nama. 100 kurang 1. Sesungguhnya Allah itu ganjil dan suka yang ganjil. Sesiapa yang menghitung, menjaga, memelihara akan nama-namanya, niscaya dia masuk surga. Hadis riwayat Tirmizi, Ibnu Hibban dan Al-Baihaqi. Muslimin muslimat rahimakumullah, insyaallah kita akan teruskan siri pengajian kita Tauhidul Asma was Sifat Al-Asmaul Husna. Terakhir yang kita pelajari yakni nama Allah Al-Quddus. Daripada dua siri sebelumnya, bolehlah saya simpulkan bahawa Al-Quddus yang ditakrifkan oleh sebagian ulama sebagai al-mubarra' min jami'il uyubi fil madhi wal hadir. Al-Quddus yakni zat yang bebas daripada semua cacat celah, kekurangan, sama ada masa yang dahulu maupun masa yang sekarang. Kemudian disimpulkan bahawa
Nama Al-Quddus yakni nama yang mengandungi 3 perkara. Menghimpunkan 3 perkara. Satu, Al-Haq, yang benar. Kedua, Al-Jamal, yang indah, yang cantik. Dan ketiga, Al-Hasan, yang baik. Benar, indah, dan baik. Menjadi satu Al-Quddus. Allah Subhanahu wa taala Maha benar. Dia Al-Haq. Firman-Nya benar, perbuatannya benar. Tidak ada yang silap, tidak ada yang salah. Tepat keputusannya ketika ia memberi, ketika dia tidak memberi. Semua yang dilaku, yang dikehendaki olehnya benar adanya. Tidak ada yang silap, tidak ada yang salah. Apa yang dilaku oleh Allah, apa yang dikehendaki Allah bukan sekadar yang benar, tapi juga indah. Ada nilai keindahan. Ada nilai estetika. Perhatikan alam yang ada di sekitar kita. Bumi, langit dan isinya yang Dia ciptakan penuh dengan keindahan. Tumbuh-tumbuhan, laut dengan segala ikan yang ada di sana, tidak ada cacat celah, indah. Bagaimana indahnya pelangi. Ini yang dimaksudkan jamal. Indah. Bukan sekadar ia menciptakan dengan kebenaran, tapi diciptakan ciptaannya dengan penuh keindahan. Bukan itu sahaja. Dalam kalimah kudus juga mengandungi kalimat Al-Hasan. Hasan itu baik. Benar, ada orang benar tapi mungkin belum baik. Mungkin Anda sudah benar tapi Anda belum baik. Atau mungkin Anda sudah baik tapi belum benar. Paham ke maksudnya? Dia sudah benar tapi belum baik. Baik kaitannya dengan akhlak. Baik kaitannya dengan budi pekerti. Benar kaitannya dengan sesuai dengan ilmu yang datang daripada Allah atau tidak. Ramai orang yang sudah berpegang pada ajaran fahaman yang benar, tapi belum baik. Sebab baik kaitannya dengan akhlak. Tengok, firman Allah benar adanya. Ciptaan Allah benar adanya. Diciptakan penuh dengan keindahan. Dan cara Allah menciptakan ciptaannya, subhanallah, penuh dengan kebaikan. Hatta yang banyak dosa pun Allah panggil, ya ibadi, qul ya ibadi, la taqnatu min rahmatillah. Qul ya ibadiyalladzina asrafu la taqnatu min rahmatillah. Wahai hamba-hambaku yang telah melampaui batas,
yang dosanya segunung sekalipun, yang dosanya melangit dan melaut sekalipun, Allah panggil dia, janganlah berputus asa daripada mencari pengampunanku. Aku ni pemaaf, aku ni pengampun. Sungguh penuh kasih sayang. Itu baik. Jadi Allah Subhanahu wa taala dalam setiap tindakannya, dalam setiap perbuatannya, dalam setiap apa yang dikehendakinya, dengan sifat kudusnya menggabungkan tiga perkara ini. Benar, indah, dan baik. Jika dalam hidup kita menggabungkan tiga ini, Anda menjadi orang sempurna. Anda benar karena Anda punya ilmu. Anda seorang ilmuwan. Biasanya orang yang berilmu tindakannya benar karena dia ilmuwan. Anda indah mengekspresikan diri, ya karena Anda seorang seniman. Seorang seniman kan penuh dengan keindahan. Dan Anda baik karena Anda mungkin seorang budiman. Coba bila seseorang itu dia ilmuwan, dia seniman dan dia budiman. Kan sempurna ya. Itu mencontohi sifat Allah Subhanahu wa taala. Dengan ilmu, insya-Allah semua tindakan kita benar. Dengan rasa seni yang ada, insya-Allah kita akan melakukan, membuat sesuatu penuh dengan keindahan. Apalagi Allah memang suka indah. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Sungguhnya Allah itu cantik, indah dan suka keindahan. Seorang sahabat jumpa Nabi dengan pakaian yang compang-camping, selekeh, rambut tidak terurus, janggut panjang pendek tidak ditrim. Nabi bagi isyarat supaya balik dahulu. Sikat rambutnya elok-elok, trim janggutnya cantik-cantik. Datang semula jumpa Nabi, Nabi puji dia. Kan elok seorang muslim menemui saudaranya seperti ini daripada menemuinya ka'annahu ru'usus syayatin, seolah-olah ia kepala setan. So rambut yang tak turus, penampilan yang selekeh, Nabi kata kepala setan. Iya, sebab Islam suka indah. Jangan berpenampilan selekeh. Apalagi jangan fikir semakin selekeh semakin meningkat makomnya. Oh, itu lagi tidak boleh. Datang jumpa Nabi, dipakai pakaian yang tidak layak dipakai. Nabi tanya sahabat ini, "Alaka malun? Awak ada harta kah?" "Na'am." "Ya." "Min ayyi malin?" "Harta dari mana?" "Ya, harta yang Allah bagilah ya Rasul." "Idza ataqallahu malan fayuri athara karamatihi wa ni'amihi." Jika Allah bagi kamu harta, tunjukkan kedermawanan, kesan kedermawanan Allah kepada kamu. Orang ni balik tukar baju, rupanya ada yang elok, dipakainya yang buruk. Marah Nabi, tak suka. Ya, sebab Islam jamil, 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 indah. Untuk tampil indah, tak semestinya kita bergelar seniman. Nak menunggu jadi seniman sudah lambat. Ya, kemas dan baik. Baik ini budiman, akhlaknya mulia. Saya kata tadi, Allah Maha Pengampun. Walaupun pada hambanya yang kufur sekalipun, Allah masih beri peluang untuk memperbaiki dirinya. Kan sangat lemah lembut.
hatta kepada hambanya yang menentangnya pun masih diberi kehidupan. Fir'aun pun masih diberi peluang oleh Allah hingga saat-saat terakhir untuk bertaubat jika dia mau. Lembut. Ini Al-Qudus. Benar, indah, dan baik. Jadi satu. Kudus. Baik. Sebagai penutup, sebelum kita pelajari sifat berikutnya, mari kita baca doa dengan menggunakan sifat Al-Qudus. Muka surat 17. Muka surat 17. Ikuti. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Al-Malikil Quddusil Azizil Hakim. Subuhun Quddusun Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. Subhanaka la nuthni thana'an 'alaika anta kama athnaita 'ala nafsik. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Subhanal malikil quddus al khallaq iyasha yudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allahi bi'aziz. Ya Quddus At-Tahiru min kulli su' fala syai'a yu'adiluhu min jami'i khalqih. Ya Allahu ya Wahhab hab lana min ni'amik ma 'alimta lana fihi ridak waqsina kiswatan taqina bihi minal fitan fi jami'il atayak wa qaddisna an kulli wasf yujibu naqsam mimma sta'sarta bih min fi ilmik amman siwak. Allahumma jannibni munkaratil akhlaq wal ahwa wal a'mali wal adwa. Allahumma amin. Al-Quddus. Baik, sekarang kita teruskan. Kita pelajari nama Allah yang kelima atau yang keenam campur kalimah al-ismul a'zam, yakni As-Salamu. As-Salamu. Nama Allah As-Salam atau kalimah As-Salam di dalam Al-Quran sebagai nama Allah hanya disebut sekali sahaja. Kalimah As-Salam di dalam Al-Quran sebagai nama Allah hanya disebut sekali sahaja. Ada nama salam lain tapi tidak merujuk sebagai sifat Allah. Ini yang merujuk sifat Allah Subhanahu wa taala. Yani ada di dalam surah Al-Hasr ayat 23 yang ayatnya telah kita baca dalam surah dalam nama-nama Allah sebelumnya itu. Ya, Al-Hasr surah 59 ayat yang ke-23 dalam ayat yang telah kita
pelajari dalam nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Kalau di dalam nota ini muka surat 19 ayat paling bawah sekali itu Al-Hasr 23. Ada ya? Muka surat 19. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Huwallahu alladzi la ilaha illahu al-malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun." Al-Hasyr 23, di situ ada kalimah assalamu. Inilah satu-satunya kalimah assalam di dalam Al-Quran yang merujuk kepada sifat Allah atau al-asma'ul husna. Satu ini sahaja. Nama Allah As-Salam, saya bacakan dahulu dalam nota ini. As-Salam dari zatnya, sifatnya dan dua perbuatannya, yang terjauh daripada segala keaiban dan kekurangan. As-Salam. Di dalam bahasa Arab pun begitu juga maksudnya. Al-bara'ah minal uyubi wan naqais. Dalam bahasa Arabnya. As-salam ialah al-bara'atu minal uyubi wan naqais. Di dalam bahasa Melayunya, yakni jauh bebas daripada segala aib, keaiban dan kekurangan. Allah Subhanahu wa taala tidak dari sifatnya, zatnya, perbuatannya tidak ada cacat celah dan tidak ada apa-apa kekurangan. Tidak ada sedikit pun keburukan atau penganiayaan itu datang daripada Allah. Tidak ada keburukan, ketidakadilan yang datang daripada Allah. Karena semua yang datang daripada Allah, ima kehendaknya, ima perbuatannya, ima kemauannya, ima keputusannya, ima qada dan qadarnya, terselamat, bebas daripada cacat, celah, aib, kekurangan atau ketidakadilan. Allah Subhanahu wa taala adalah segala sumber kesejahteraan bagi makhluknya. Artinya, sekecil apapun keselamatan yang kita dapat di dunia ini, sekecil apapun kesejahteraan yang kita alami di dunia ini, tidak terlepas daripada Allah Subhanahu wa taala. Pasti datangnya daripada Allah. Sekecil apapun keselamatan, kesejahteraan yang kita alami. Ianya penyebar kesejahteraan bagi manusia dunia akhirat. Dia menyelamatkan dan membebaskan orang yang beriman daripada azab siksaannya sehingga mereka dapat masuk surga. Bagi mereka lah surga Darussalam, yakni tempat tinggal kesejahteraan di sisi Tuhan mereka yang maha melimpahkan keselamatan dan keamanan. Allah Subhanahu wa taala memegang teraju dan kunci utama segala keselamatan seluruh alam semesta, atau yang menyelamatkan alam ini seluruhnya. Zatnya adalah yang maha sejahtera dari segala mara bahaya yang biasa menimpa makhluknya. Berakhlak dengan nama As-Salam, mukmin itu menjadi sumber dan pelopor kedamaian, keamanan dalam masyarakat, menjadi pemaaf dan ramah, dan sanggup membalas kejahatan dengan kebaikan, dan sanggup membalas kejahatan dengan kebaikan. Mereka menjawab dengan perkataan yang selamat daripada perkara-perkara yang tidak diingini. Baik, sebagai mukadimah jamaah sekalian, saya ingin memperkenalkan kalimah As-Salam sebagai nama Allah Subhanahu wa taala yang memberikan manfaat yang besar bagi kita sebagai makhluknya, khasnya. Ya, khasnya. Sebelum kita uraikan nanti, kalau tadi saya katakan tidak ada benda yang tak baik datang daripada Allah. Tidak ada benda yang tak baik, tidak ada benda yang buruk yang datang daripada Allah. Semua yang datang daripada Allah adalah baik belaka. Itu As-Salam. Mungkin pertanyaannya,
Kalau semua yang datang daripada Allah ni baik, tidak ada yang tidak baik, tidak ada yang buruk, lalu kenapa berlaku bencana? Lalu kenapa berlaku sakit? Lalu kenapa ada orang miskin, susah? Lalu kenapa ada orang aksiden, kebakaran, tanah runtuh, kemarau panjang, banjir besar dan seterusnya? Kan benda itu tidak baik. Lagi pula semua berlaku karena kehendak Allah. Lalu bagaimana kita memahami bahawa tidak ada benda yang tak baik yang datang daripada Allah, sedangkan realitinya banyak benda-benda yang tak baik menurut kita. Sedangkan semua yang berlaku itu adalah kehendak Allah. Itu jawapannya nanti. Jawapannya nanti. Sekarang untuk peringkat pertama ini yang ingin saya sampaikan jemaah sekalian, mari kita lihat susunan-susunan salam di dalam Al-Quran yang Allah beritahukan pada kita daripada yang paling awal hingga paling akhir sekali. Yang paling akhir sekali. Kita lihat, yakni firman Allah Subhanahu wa taala ya, ini ya, jamaah ada Quran ya, pegang Qurannya lah. Untuk sementara notanya kita simpan dahulu ya. Untuk sementara notanya simpan dahulu. Untuk sementara. Nanti dipakai lagi lah. So, ini untuk yang pertama kali. Jadi saya ingin mengajak jemaah sekalian melihat ini susunan assalam. Pakai HP pun boleh ya. Yang tak ada Quran pakai HP pun boleh. Pakai HP. HP itu HP lah. HP. Kalau tak ada HP, MP pun boleh. MP. Mobile phone. Bukan mobile phone, yang phone diam aja, jangan yang bergerak. Bergerak nanti tak boleh pegang. Bukan telefon bergerak, telefon yang diam. Yang apa? Yang diam lah. Yang diam. Jamaah sekalian, di dalam Al-Quran setebal 114 surah ini, sebenarnya Allah telah memberitahu kepada kita tentang sifat salamnya ini. Sifat as-salamnya ini. Yang Allah akan limpahkan kepada hambanya, khasnya manusia. Tapi berperingkat-peringkat. Dan kita akan lihat nanti siapa yang bertuah. Apa tanda-tanda orang tu bertuah mendapat salam daripada Allah. Ada tandanya nanti. Ada alamat dia. Di mana dan bila. Baik. Di dalam Al-Quran ada 12 tempat. 12 tempat. Tentulah berada di pelbagai surah dan ayat, bukan satu surah. Jadi itu saya katakan tengok Al-Qurannya saja. Bahwa Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang sifatnya yang satu ini, As-Salam ini. Yang pertama, Allah memberitahu kepada kita hambanya, kepada kita manusia khasnya lah, walaupun kepada seluruh makhluknya. Peringkat pertama, Allah memberitahu kepada kita hambanya semenjak zaman azali lagi, bahawa dia mempunyai sifat as-salam. Belum pun kita dicipta, belum pun alam maujud, Allah telah beritahu kepada makhluknya yang belum pun dicipta, bahawa dia mempunyai sifat as-salam. Ini semenjak zaman azali. Yang makna as-salam itu tadilah bebas daripada cacat cela, bebas daripada kekurangan, yang memberi keselamatan. Apa maksudnya? Itu nanti. Mazahirus salam, mazahirus millahis salam. Bukti-bukti nyata dalam kehidupan sehari-hari
kesan daripada sifat Allah As-Salam dalam kehidupan kita sehari-hari. Itu nanti. Itu nanti. Ini peringkat pertama. Ayatnya yakni yang kita bacakan tadi. Surah Al-Hasyr ayat 23. Al-Hasyr 23 tadi yakni memberitahu kita, kan Allah bagi tahu dialah tu Allah, tiada Tuhan melainkan Dia. Sifat-sifatnya Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam. Ini peringkat pertama. Jadi begini maksudnya, seolah-olah belum pun alam diciptakan, belum pun ada makhluk yang diciptakan, Allah dah beritahu kepada semua makhluknya kelak bahawa Dia itu adalah As-Salam. As-Salam. Semenjak bila? Semenjak zaman azali. So, sifat Allah kan dah azali ya. Ini peringkat pertama. Yang ini ada dalam surah apa tadi? Al-Hasyr ayat. Iya. Yang kedua, itu yang pertama. Yang kedua, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memberi salam atau melimpahkan salamnya kepada Nabiullah Nuh alaihi salam. Bukan Allah tak limpahkan salam kepada Nabi Adam sebelum Nuh. Bukan Allah tak limpahkan salam pada Idris sebelum Nuh. Tapi dalam Al-Quran, Nabi pertama, Rasul pertama yang Allah sebutkan kepada kita bahawa Allah berikan salam kepada yakni Nuh alaihi salam. Ini boleh dilihat jemaah sekalian di dalam surah Hud. Hud. Ayat yang ke-48. Hud 48. Ini yang kedua. Inilah salam Allah yang Allah limpahkan kepada Nuh dan juga kepada pengikut-pengikut Nabi Nuh alaihi salam yang beriman kepadanya, yang menumpang kapal dan bahteranya. Ayatnya berbunyi macam mana? Nuh 48. Qila ya Nuh bita bisalamin minna wa barakatin alaik wa barakatin alaika wa ala umamin mimman ma'ak. Dikatakan, ya Nuh, ihbita, turunlah engkau. Bisalamin minna. Apa artinya? Sekarang Nuh, banjir telah, taufan telah surut. Semua kaummu yang ingkar kepadamu, yang ingkar pada aku telah tenggelamkan. Kapalmu telah berlabuh, sekarang turunlah daripada kapal. Bisalamin minna, dengan salam, jaminan keselamatan daripada kami, kata Allah. Wa barakatin alaik, dan juga aku limpahkan keberkatan atasmu. Keberkatan, barakah maknanya bertambahnya kebaikan. Barakah maksudnya bertambahnya kebaikan, kebaikan yang bertambah-tambah. Jadi Nabi Nuh alaihi salam bukan sekadar selamat ketika kapalnya sedang mengarungi taufan, tapi juga selamat ketika berlabuh. Ketika turun daripada kapal pun Allah beri jaminan keberkatan. Nuh dan pengikutnya akan mendapat jaminan kebaikan yang bertambah-tambah. Bukan Nuh sahaja, tapi juga wa ala umamin mimman ma'aka. Allah jamin keselamatan dan juga keberkatan kepada umat-umat daripada orang yang bersama engkau. Pengikut Nabi Nuh pada zamannya dan juga anak cucu keturunannya. Ini salam Allah yang dalam Quran yang kedua.
Kalau yang pertama Allah baru beritahu, aku ini assalam. Peringkat kedua, ya salamku sekarang aku limpahkan kepada Nuh dan pengikutnya. Bukan Nuh sahaja, tapi pengikutnya juga mimman ma'ak. Mungkin zuriatnya. Ini sudah, ini peringkat yang kedua. Peringkat yang, bila mimman ma'ak, mana termasuklah kita, zuriat Nabi Nuh yang ketiga, peringkat ketiga dalam Al-Quran. Yakni Allah Subhanahu wa taala memberi salam, melimpahkan salam kepada kita kepada Nabi Muhammad SAW, kepada kita sebagai umatnya yang mencontohinya melalui Jibril alaihissalam. Maksudnya, kalau dalam bahasa kita lah, Allah kirim salam. Kirim salam kepada Nabi Muhammad, kirim salam kepada umat Nabi Muhammad melalui Jibril. Allah belum bagi salam secara langsung, baru kirim salam. Ini kirim salam yang bermakna positif ya. Sebab kalau kirim salam dengan nada yang intonasi yang berbeza, kirim salam lah. Itu maknanya negatif. Ini kirim salam yang positif. Sebab kalau kita ucapkan dengan intonasi yang sedikit berbeza kan, kirim salam lah. Itu maknanya kirim salam lah. Masya Allah, sudah mulai hebat. Allah sudah mulai dekat salam Allah. Salam itu milik Allah karena dia as-salam. Lalu salam itu Allah berikan kepada Nabi Muhammad, juga kepada pengikut yang setia, tapi melalui Jibril. Jibril yang disuruh Allah. Jibril, seolah-olah Jibril, aku kirim salam ya pada Muhammad. Tolong. Masya Allah. Pembawa salam Jibril. Mana ayatnya? Ya, ini surah Al-Fajr. Tak payah ditengok karena semua dah hafal. Surah Al-Qadr, surah Al-Fajr pula. Surah Al-Qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha. Hujung sekali. Bi'idzni rabbihim. Lepasnya lagi. Oh, salamun hiya hatta matla'il fajr. Lailatul Qadar, malam di mana Jibril, semua malaikat turun. Bukan semua malaikat, waruh, Jibril pun ikut turun. Pada Lailatul Qadar itu. Turunnya masing-masing membawa karena perintah dari Tuhan mereka. Ada tugas. Salam. Ingat, salam adalah nama Allah. Inilah yang dibawa oleh para malaikat. Inilah yang dibawa oleh Jibril untuk diberikan pada Muhammad dan seluruh umatnya. Hatta matnaifah. Ingat, salam itu hanya milik Allah ya. Dalam Al-Quran kalimah salam nama Allah disebut hanya sekali sahaja. Ini bermakna yang berhak, yang memiliki salam, yang berhak salam, yang berhak menjamin keselamatan hanya Allah. Nak cari keselamatan hanya pada Allah. Dalam wirid kita diajar Allahumma antas salam wa minkas salam walika ya'udus salam wa hayna rabbana bis salam wa ahna jannatada salam aja. Allahumma antas salam, ya Allah engkau lah salam. Kan? Minkas salam, salam itu datang darimu saja ya Allah. Ilikas salam, salam itu pun akan kembali kepadamu ya Allah. Tolong ya Allah berilah kami penghormatan dengan salam. Masukkan kami dalam surgamu, salam. Jadi, hari ini sudah Masya Allah. Dahlah Allah itu as-salam, memberikan salamnya kepada kita melalui Jibril, malaikat pilihan. Oh, ini ya rugi jika kita tidak memanfaatkannya. Sangat rugi. Itu peringkat ke 3. Tak boleh melompat sakit, patah kaki kan. Yang keempat, ay sallama alayka ala lisan Musa alaihi salam.
Salam yang keempat, peringkat keempat, jadi Allah Subhanahu wa taala memberi salam kepada seluruh umat manusia termasuk yang kafir melalui kafir tu kapiak lah. Kapiak. Memberitahu pada semua hambanya, termasuk yang kafir, bahwa Allah bersedia melimpahkan, memberikan pada mereka salam, tapi bersyaratlah. Melalui siapa? Melalui Nabi Musa alaihissalam. Lihat surah Toha ayat 47. Toha 47. Assalamu alaikum. Ya, sebab dah Muslim. Assalamu alaikum. Kerana dah Muslim. Allah assalam, menjamin keselamatan, memberi keselamatan atas kamu semua. Kerana orang Muslim memang layak mendapat jaminan salam daripada Allah. Tetapi kepada yang belum Muslim, salamnya ini. Mungkin yang belum Muslim akan tanya, apa pula hanya Muslim saja yang dapat salam? Oh, kamu pun juga dapat, tapi untuk kamu, assalamu ala manittaba'al huda. Allah yang Maha Salam menjamin keselamatan pada siapa sahaja yang mau mengikuti petunjuk. Ini pemberitahuan kepada yang belum Islam. Jadi kalau kita nak salam depan orang ramai, maklum yang pendengar ni ada Muslim, ada non Muslim. Salamnya begini. Mula-mula Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu pada si Muslim. Rasa-rasa salam sudah dijawab, lalu kita beri salam kepada yang belum Muslim. Salam buat mereka, Assalamu ala manittaba'al huda. Yang kedua ini tidak perlu dijawab, sebab yang kedua ini, Assalamu ala manittaba'al huda, merupakan pemberitahuan Allah kepada mereka yang belum Muslim. Jika mereka mahukan jaminan keselamatan daripada Allah, mereka mesti mengikuti petunjuk. Itu cara salam ya, jamaah yang biasa berucap depan orang ramai. Ada Muslim, ada bukan Muslim. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selepas dijawab, terus Assalamu ala manittaba'al huda. Ikut Quran 100%. Jangan ikut Quran setengah-setengah. Kepala ikut Quran, ikut katalah Assalamualaikum warahmatullahi, katalah. Dan salam satu Malaysia. Itu separuh Quran, separuh Melayu. Assalamualaikum dan salam apa satu? Salam sejahtera. Assalamualaikum dan apa lagi? Dulu apa? Sebelum satu Malaysia apa? Assalamualaikum dan salam dulu. Tak kan? Tak boleh. Ya, kalau kita Islam ingin mencontohkan Islam itu ini, ya kena baca ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua dah sawab yang Muslim. Masih ramai rupanya yang tidak Islam. Assalamu ala manittaba'al huda. Yang kedua itu maksudnya itu tadilah. Wahai kamu yang belum Islam, kamu pun boleh juga, berhak juga dapat jaminan keselamatan daripada Allah Assalam dengan syarat ittaba'al huda. Kena ikut petunjuk. Sebab yang berhak dapat jaminan salam ni yang ikut petunjuk, yang tak ikut taklah. Sebab itu yang kedua tak perlu dijawab, sebab pemberitahuan. Yang pertama kena jawab, ya doa Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Faham ya? Ini peringkat yang keempat. Jadi meladiah Musa kepada seluruh umat manusia, imma yang Muslim, imma yang kafir. Yang kelima, Allah Subhanahu wa taala sallam alaika ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Allah memberi salam kepada orang mukmin. Allah kirim salam kepada orang mukmin melalui lidah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini peringkat yang kelima.
Allah kirim salam kepada setiap orang mukmin melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana ayatnya? Lihat surah Semud ayat 59. Surah Semud. Surah apa surah Semud? An-Naml. Surah An-Namli. Surah yang ke 37. 37 pula. 27. 2759. Macam mana ayatnya? Qulil hamdulillah. Terus? Wassalamun ala ibadihilladzina astafa. Itu ajalah. Qul katakanlah wahai Muhammad, alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Wassalamun, dan keselamatan, kesejahteraan milik Allah. So Allah As-Salam. Allah As-Salam, dialah yang punya salam. Salam Allah ni akan dilimpahkan pada siapa? Ala ibadihi, atas hambanya. Hambanya yang macam mana yang berhak dapat salam daripada Allah? Alladzina astafa. Yani hambanya orang-orang yang istafa Allah pilih. Hamba-hamba Allah yang Allah pilih, maknanya hamba-hamba Allah yang beriman. Yang beriman. Sebab itulah Nabi SAW bila berjumpa dengan sahabatnya yang Muslim, Nabi bagi salam dahulu. Sahabat ni jamaah sekalian tidak pernah jarang sekali mendapat peluang bagi salam lebih dahulu daripada Nabi. Setiap kali jumpa baginda, baginda pasti memberi salam dahulu. Kenapa? Inilah ayatnya. Muhammad, katakan alhamdulillah. Alhamdulillah. Muhammad, katakan salam. Tolong sampaikan salamku kepada hamba-hambaku yang aku pilih. Mana hamba aku yang mukmin. So itu setiap kali Nabi berjumpa dengan sahabatnya yang Muslim, Nabi kata Assalamualaikum, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Kenapa? Nabi mengamalkan ayat ini. Yakni Allah kirim salam kepada hambanya yang mukmin melalui Nabi Muhammad SAW. Kirim salam melalui Nabi. Subhanallah. Luar biasa ini. Kirim salam. Assalamualaikum. Allah belum bagi salam secara langsung. Baru melalui Nabi SAW. Yang ke-6. Amara Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ala safihil musyafahah. Kalau di dalam ayat yang ke surah An-Naml tadi, Nabi suruh salam secara umum, salamun alal muslimin, salamun alal mu'minin. Begitulah maksudnya. Salam Allah, jaminan salam daripada Allah atas semua orang mukmin. Salam atas semua orang Muslim. Yang ke-6 ini, yang tadi saya dah terlanjur saya sebutkan, yakni Allah perintahkan Nabi memberi salam kepada umatnya yang Muslim. Allah suruh Nabi bagi salam kepada umatnya Muslim musyafahah. Musyafahah maknanya secara musyafahah. Musyafahah lah. Musyafahah tu secara lisan, cakap. Jumpa saja, Assalamualaikum. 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 Musyafahah. Syafawi itu makna lisan. Yang tadi yakni Allah kirim salam pada Nabi secara umum. Terbalik tadi penjelasan saya. Jadi apa namanya? Oh, salam Allah kepada seluruh umatku. Salam Allah kepada seluruh umat Muslim. Salam Allah kepada seluruh mukmin. Yang ke-6 ini Allah perintahkan Nabi Muhammad SAW untuk memberi salam pada setiap Muslim secara musyafah, secara lidah, lisan. Ayatnya, jamaah boleh lihat di dalam surah Al-An'am
ayat 54. Al-An'am 54. Surah ke-6. Al-An'am 54. Macam mana ayatnya? Ya, macam mana? Coba tolong bacakan. Wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum ila akhir ayat. Wow, dan idza apabila ja'aka telah datang kepadamu wahai Muhammad alladzina orang-orang yang yu'minuna mereka beriman bi ayatina dengan ayat-ayat kami. Muhammad, jika ada orang yang jumpa engkau dan orang ini beriman dengan ayat kami, kul maka katakan kepada orang itu, salamun alaikum, salamun alaikum. Ini perintah Allah. Allah perintahkan Nabi untuk Nabi memberi salam, menyampaikan salam Allah kepada setiap umatnya yang beriman bila jumpa. Assalamualaikum. Sebab itu tidak ada ucapan lain. Bila Nabi jumpa sahabatnya, tidak ada ucapan lain yang pertama kali melainkan Assalamualaikum. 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 Tidak ada hai, tidak ada he, tidak ada hu pun tidak ada. Hai tak ada, he tak ada, hu pun tak ada. Assalamualaikum. Di mana sahaja. Di pasar, di masjid, di mana sahaja. Di tepi pantai ibaratnya sekarang, tidak boleh tidak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jangan tukar-tukar. Dan sudah memadai lah. Itu sudah memadai. Tak payah di tokok tambah. Minimum, Assalamualaikum. Itu yang ketujuh. Yang ketujuh, ay amara ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bitaslimi alaik. Yang ketujuh, Allah Subhanahu wa taala perintahkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk memberi salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau yang keenam tadi Allah perintahkan Nabi memberi salam kepada umatnya yang mukmin, yang ketujuh ini Allah perintahkan umat Nabi Muhammad memberi salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada baginda. So ganti-gantilah. Jadi Allah kirim salam kepada Nabi, kirim salam kepada kita melalui Nabi. Sekarang Allah suruh kita bagi salam kepada Nabi, begitulah. Dan juga kepada sesama kita. Bukan pada Nabi saja, kepada sesama kita daripada Nabi. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala yakni di dalam surah yang surah apa ni ya? Surah An-Nisa. Di dalam surah An-Nisa ayat yang ke 86. An-Nisa 86. Ini yang ke berapa tadi? 7 ya. Allah perintahkan kita memberi salam kepada Nabi Muhammad. Allah perintahkan kita supaya kita saling memberi salam bila jumpa antara satu dengan yang lain. Salam. Macam mana ayatnya? Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wa idza dan apabila huyyitum kamu diberi penghormatan, diberi tahiyat,
Ada orang bagi kita tahiyat, greetings. Bitahiyatin, dengan satu penghormatan, fahayyu, maka balaslah penghormatan itu bi ahsana minha, dengan yang lebih baik. Bi ahsana minha, dengan lebih baik. Au rudduha, atau dengan yang kembalikan yang sama, atau dengan yang sama. Assalamualaikum, jawab dia. Waalaikumsalam warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah, jawabnya. Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, atau minimum sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Anda punya hutang. Tidak boleh lebih pendek, kurang tak boleh. Minimum sama. Ini sudah dekat nih. Sebab selepas ini, inilah penentu dia. Bila kita sudah budayakan, pertama ya, Allah bagi tahu, aku ni salam. Aku bagi salamku ini kepada kamu sekalian melalui Nuh. Aku bagi salamku melalui Jibril. Aku bagi salamku kepada kamu melalui Musa. Aku bagi salamku melalui Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku bagi salam kepada kamu melalui lidah kamu bila jumpa. Assalamualaikum, sidu assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Budayakan afsus salam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tadkhuluna jannah. Kamu tidak masuk surga hatta tu'minu, sehingga kamu beriman. Wala tu'minu hatta tahabbu, dan kamu tidak dikira beriman, belum dikira beriman sehingga kamu saling kasih mengasihi, saling sayang menyayangi. Ala adulukum ala amalin idza fa'altum tahabbtum. Maukah aku tunjukkan kepada kamu jika kamu melakukan, maukah aku tunjukkan kepada kamu satu amalan, jika kamu melakukannya niscaya akan timbul saling sayang menyayangi. Afsus salama bainakum. Budayakan salam. Assalamualaikum, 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 assalamualaikum. Bila ini sudah membudaya dan ikhlas, Allah yang Maha Salam menjamin keselamatan atas dirimu. Dia pun, ya Allah pun juga bagi keselamatan pada diri kamu. Coba ini kalau sudah bukan sepanjang hayat kita. Di rumah, di luar, di dalam kerja, di apa sajalah. Doanya hanya salam, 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 salam. Tapi tak boleh diubah-ubah ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tak payah dipelak-pelakkan lah. Memang itu Arab ya, pelak Arab lah. Tak boleh. Assalamualaikum. Itu tak ada tu. Tak ada. Assalamualaikum. Jawab pun. Salam. Kadang-kadang Assalamualaikum, madam-madam. Mu'alaikumussalam. Apa mu'alaikum? Tak payahlah dipelak-pelakkan Melayu. Walaupun saya tahu jamaah cukup kuat, cukup kental, kemelayuannya, cukup tebal patriotismenya. Ya, Assalamualaikum tetap Assalamualaikum. Tak payah Assalamualaikum. Ini dah apa jemaah sekalian. Bila kita dah budayakan dan ikhlas lillahi ta'ala semasa mengucapkannya, kita nak sangat Allah beri keselamatan kepada orang yang kawan kita. Kawan kita pun ikhlas mendoakan kita supaya Allah limpahkan salam pada kita. Masya Allah jemaah sekalian, peringkat yang ke-8. Wah, ini adalah tanda. Di sinilah tanda orang itu akan bahagia di akhirat. Di sini tanda dia. Peringkat 8 yakni innal malaikatal maut yaqulu fi udhunil muslim. Allah Subhanahu wa taala akan kirim salam kepada hambanya yang dah ini tadi mukmin tadi melalui siapa? Malakul maut.
Allah kirim salam, maknanya Allah bersedia menjamin keselamatan orang itu, dan jaminan salam ini dikirimkan oleh Allah kepadanya melalui malakul maut. Bila orang nak meninggal, malakul maut yang ditugas oleh Allah untuk mengambil nyawanya, sebelum ambil nyawanya dia kata, Assalamualaikum. Inilah orang husnul khotimah. Tak payah fikir selepasnya, senang belaka hingga masuk surga. Di sini alamat, di sini tanda, di sini penentu. Malakul maut datang, sebelum mengambil nyawa, panggil, dia ucapkan, Assalamualaikum. Assalamualaikum bukan ucapan remeh jemaah sekalian. Sebab itu jangan ditukar. Jangan ditukar. Biasakan. Macam mana biasakan? Tadi peringkat ke-7 tadi. Assalamualaikum, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Lihat firman Allah dalam surah An-Nahl. Surah Lebah. Ayat 32. Lebah 32. An-Nahlu. Surah 16. Surah 16 ayat 32. Macam mana ayatnya? Jumpa dah? Alladzina tatawaffahumul malaikatu tayyibin yaquluna salamun alaikum. Masya Allah. Alladzina orang-orang yang tatawaffahumul malaikatu, yang malaikat matikan mereka. Orang-orang yang semasa dimatikan oleh malaikat, maknanya malakul maut lah. Orang ini tayyibin, dalam keadaan baik. Tak baik macam mana sepanjang hayat dia telah membudayakan salam, salam, salam. Tidak menyakiti, sentiasa menaburkan salam kanan dan kiri. Tidak menyakiti orang lain. Yang ayahnya salam, salam, salam. Bak kata Nabi, al-muslimu man salim al-muslimuna min yadihi wa lisani. Orang muslim sebenar, yakni orang muslim yang muslim lain selamat daripada gangguan tangan dan lidahnya. Itu yang masukkan menyebarkan salam tu, menyebutkan salam. Mati dalam keadaan seperti itu, apa dia? Malakul maut yang nak mencabut nyawanya sempat juga bagi salam. Salamun alaikum. Assalamualaikum. Yakin seyakin-yakinnya. Bila seseorang sebelum matinya, malakul maut mengucapkan salam kepadanya, yakin, hakul yakin, orang ini husnul. Ya, sebab Allah dah jamin dah. Wahai hambaku, kamu tidak perlu khawatir, kamu selamat. Kamu pindah daripada alam dunia ke alam barzah selamat. Yang menjamin keselamatan Allah yang punya sifat salam. Dan jaminan salam Allah berikan kepadanya melalui lidah malakul maut. Wah, malakul maut biasanya apa ya? Sentiasa biasanya berpenampilan bengis kan? Bengis namanya malakul maut. Wah, ini berseri-seri, sopan santun, ramah tamah. Assalamualaikum. Wah, ini sudah ini apa? Mulai inilah. Mulai yang ke-8 ini selepasnya senang belaka. Baik, sekarang yang ke-9. Bila ini masa bila ya ni? Yang ke-8 ni masa bila? Nak pindahkan alam barzah ke nak pindah dari alam dunia ke alam? Sekarang siapa yang menyambut di alam barzah? Apa sambutannya? Yang ke-9. Yang ke-9, lihat surah Al-Waqi'ah ayat 91. Al-Waqi'ah ayat 91. Yang ke-9 ini, yakni salam Allah Subhanahu wa taala dilimpahkan pada orang-orang ini. Allah kirim salam melalui siapa? Melalui roh-roh atau jiwa-jiwa yang suci yang terlebih dahulu mereka pindah ke alam barzah. Ingat ya mas sekalian, orang yang pindah pada dunia ke alam barzah ini ada dua jenis, dua macam saja secara umum. Ada yang jiwanya kotor, ada yang jiwanya bersih. Ada pindah ke sana husnul khotimah, ada yang pindah ke sana su'ul
khotimah. Ada yang masuk sana golongan kanan, ada yang tinggal di sana golongan kiri. Karena dia baru sampai aja ke alam barzah, maka disambut, karena ini orang yang baik, maka yang menyambutnya pun, ya orang-orang baik lah. Wah, dialu-alukan nih, dipanggil apa nih, yang baru masuk nih, ini apa dipanggil? Newcomer ni lah. Tetamu terbaru. Apa ayatnya? Ayat ke-91 macam mana ayatnya? Wa amma in kana min ashabil yamin fasalamul laka min ashabil yamin. Ingat ya, tafsir ini banyak tafsirnya jamaah sekalian. Satu di antara tafsirnya berkaitan dengan salam yang saya sampaikan sekarang. Adapun jika adalah orang itu termasuk ashabul yamin, ketika pindah daripada alam dunia ke alam barzah, ia golongan ashabul yamin. Maka ashabul yamin yang telah lebih dahulu berada di alam barzah, dia pun kata, salamun lak, salamun lak, salamun lak. Salam Allah, kesejahteraannya Allah berikan ke atasmu. Dari siapa? Min ashabil yamin. Daripada ashabul. Sebab, ialah, karena yang datang ini golongan kanan, maka yang menyambut pun golongan kanan. Karena yang datang ini orang yang baru pindah ke alam barzah ini husnul khotimah, maka yang menyambutnya pun orang-orang yang dahulu ketika matinya pun husnul khotimah. Dan ucapan alu-aluan dia bukan marhaban ahlan wa sahlan. Tak laku lagi di sana. Tak laku. Selamat datang, tak laku. Yang ada hanya Assalamualaikum, Assalamualaikum. Luar biasa. Dah masa di alam barzah. Baik, yang ke alam barzah sudah. Pindah ke alam barzah sudah, kemudian pindah ke alam dunia ke atau alam ke alam akhirat. Bila pindah ke alam akhirat, jamaah di alam akhirat ini orang baik ke tak baik ya? Nih yang kita yang ni. Orang baik kan? Bila orang baik pindah ke alam akhirat, agak-agak di mana tempatnya? Di akhirat hanya ada 2 tempat sahaja. Surga atau neraka? Surga. Sebab orang baik, orang husnul khotimah, dia pun ke surga. Peringkat ke-10, mereka akan dapat salam daripada Allah, dan Allah kirim salam kepada mereka melalui lidah penjaga surga. Penjaga-penjaga surga yang sudah lama menunggu pun menyambutnya dengan ucapan salam. Mari kita lihat ayatnya. Surah Az-Zumar ayat 73. Az-Zumar 73. Macam mana ayatnya? Pak sikit. 73. Okey. Macam mana ayatnya? Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Dan akan orang-orang yang bertakwa pada Tuhan mereka akan diarak menuju surga berbondong-bondong, berduyun-duyun, hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha, sehingga apabila telah sampai di surga dan pintu-pintu surga telah dibuka, wa qala lahum khazanatuha, dan penjaga-penjaga surga, malaikat-malaikat yang ditugas untuk menjaga surga, menyambutnya dengan ucapan salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Salamun alaikum tibtum, masuklah tuan-tuan dalam surga. Dan tengok, Allah kirim salam kepada ahli surga melalui penjaga, penjaga surga. Salamun alaikum. Sambutannya salam juga. Tapi belum Allah lah yang bagi salam, belum Allah secara langsung. Ini dah di surga. Di pintu surga sudah ada yang menunggunya. Bukan dengan paluan gendang dan kumpang,
Bukan dengan taburan bunga mangga, bukan dengan tarian, tari menari. Tak seronok. Salamun alaikum. Yang bagi salam malaikat. Direct tu, depan mata tu. Dan salam itu Allah yang suruh. Dan bila dah dipersilakan masuk, mana orang ni terus kemana ni ya? Berdiri depan pintu ke atau macam mana? Ya? Dah masuk kan? Masuk dalam surga. Bila masuk dalam surga, Allah bagi salam pada mereka. Bukan, belum secara langsung, tapi melalui malaikat-malaikat yang diutus oleh Allah. Di surga ni jamaah sekalian, tetamu ahli surga ni bukan sembarang orang, bukan sembarang makhluk. Tetamu-tetamu ahli surga yang hendak mengucapkan tahniah kepada mereka, para malaikat. Allah utuskan malaikat-malaikatnya untuk menemui ahli surga nak mengucapkan tahniah atas kejayaan mereka. Datang hanya nak ucapkan salamun alaikum. Luar biasa. Peringkat yang ke 11. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala surah Ar-Ra'd. Surah Ar-Ra'd ayat 23-24. Sudah? Apa ayatnya? Ar-Ra'd sudah? 23 cuman ayatnya. Ya, 13-23. Macam mana ayatnya? Pak Naim? Apa ayatnya? Ada tak di situ ayat mereka wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab? Ada? Okey. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Dan para malaikat jumlahnya tidak terkira, wallahu alam berapa jumlahnya. Sebab malaikat ni jamak. Yadkhuluna, mereka masuk, alaihim menghadap mereka. Dakhala ala, masuk menghadap. Mereka ni mereka ahli surga yang dah masuk surga itulah. Dan para malaikat masuk menghadap mereka min kulli bab, dari tiap-tiap pintu. Ada kanan, ada kiri, ada belakang, ada atas, semua. Semua berbondong-bondong berebut nak menjumpai, nak berkunjung, nak bertemu dengan ahli surga, nak ucapkan tahniah. Setelah jumpa mereka pun kata, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Ini aja yang nak diucapkan. Salamun alaikum, salamun alaikum. Allah yang mempunyai sifat salam telah memberikan jaminan salam ke atas tuan-tuan semua. Dengan sebab Tuhan bima sabartum, dengan sebab dahulu Tuhan bersabar dalam menjalani kehidupan. Sabar dalam melaksanakan perintah, sabar dalam meninggalkan maksiat. Memang perit, pedih, sabar. Tapi kan hanya beberapa tahun di dunia. Sakit memang berjuang di dunia. Melaksanakan perintah Allah, meninggalkan larangannya. Sakit. Tapi kan hanya beberapa tahun. Ganjarannya salam, kekal di surga. Malaikat pun berpusu-pusu ingin mengucapkan tahniah. Dan tahniahnya bukan selamat ya, selamat ya, selamat ya, tak ada. Assalamualaikum, assalamualaikum, salam. Bima sabartum, dengan sebab kamu dahulu bersabar. Fani ma'u badar. Baik, apalagi yang belum ya? Malaikat sudah, malaikat Jibril sudah, malaikat penjaga surga sudah. Semua malaikat di surga sudah. Ini orang di surga. Ada lagi yang belum. Yang terakhir, yang ke Allah sendiri yang akan bagi salam, tidak kirim salam. Dan ini kemuncaknya. Kemuncaknya Allah sendiri yang punya sifat as-salam, memberi salam kepada ahli surga. Bukankah itu kebahagiaan yang tiada tarannya? Mana ayatnya? Lihat surah Al-Ahzab ayat 44.
Ini kemuncaknya. Jadi perjalanan kita ini jamaah sekalian, memang perit, memang sakit, memang perlu ketabahan, perlu kesungguhan. Al-Ahzab 4:4. Allah Subhanahu wa taala yang punya sifat salam, memberi salam kepada mereka ahli surga bi ghairi wasitah, tanpa perantaraan. Selama ini masih kirim salam aja kan? Kirim salam, kirim salam, kirim salam, kirim salam, kirim salam. Ada perantaraan. Ini tidak, direct. Ahzab 4:4 macam mana bunyinya? Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Tahiyyatuhum, ucapan tahniah, greetings buat mereka ahli surga ini. Mereka ni ahli surga. Yauma, pada hari, yalqawnahu, mereka ahli surga jumpa dia. Dia itu Allah. So, di surga Allah berjanji, mereka akan diizin oleh Allah untuk menyaksikan Allah Subhanahu wa dengan cara yang paling sesuai dengan kemuliaan Allah. Ketika mereka berjumpa Allah di surga, tahiyat buat mereka yakni salam, salam. Allah sendiri yang memberitahu pada mereka salam. Ini kenikmatan yang luar biasa. Kemuncaknya. Dan ini juga yang inilah yang dinyatakan oleh Allah dalam surah Yasin ayat 59 itu, salamun qaulan mir rabbir rahim. Salamun itu salam daripada assalam. Qaulan merupakan ucapan perkataan. Dari mana datangnya? Min rabbin, daripada Rabb Tuhan. Rahimin, yang maha kemuncaknya. Jadi bagaimana cara mendapatkannya? Yakni kita mesti budayakan, bermula bila kita telah berjaya melaksanakan tadi yang ke-7 tadi. Paling tidak peringkat ke-7. Bila ke-7 sudah kemudian dan diterima, peringkat 8 pula malakul maut nak mencabut nyawa, assalamualaikum. Itu senanglah selepasnya. Tapi kalau di dunia bukan salam yang ditaburkan, yang ada dendam yang ditaburkan, cantas mencantas, dengki mendengki, dendam mendendam, kan? Bermusuhan, bercakaran setiap saat, hanya mau berdekatan, bergeselan hanya ketika solat. Tapi lepas assalamualaikum, assalamualaikum, tepuk lari karena tak tahu yang sebelah tu rupanya musuhnya. Assalamualaikum, kurang asur. Silap aku berdiri, katanya. Macam mana nak dapat salam malaikat dan salam Allah kalau dengan sebelah pun? Jangan. Salam, salam, salam. Tebarkan salam, taburkan keselamatan. Bukan menimbulkan kesusahan, penderitaan pada orang lain. Itu jamaah sekalian sebagai mukadimah tentang assalam. Itu mukadimahnya. Ya, maksudnya hari ini kita kan belum belajar apa itu salam. Betul ya? Kan saya baru cerita salam yang Quran itu macam inilah sih. Peringkat-peringkat dia itu. Itu mukadimahnya. Ya, harap-harap difahami dan jangan jamaah boleh rujuk semulalah tadi, hayati betul-betul. Sebab ini bukan tafsir ya. Saya kan tidak mentafsirkannya, karena tunjukkan. Tapi kita hayati pasti, oh iya ya. Kenapa suka jeling-jeling? Suka. Ini nak dapat Darussalam masih gini aja hari-hari. Cakap mencakap, beza sikit bergaduh, beza dikit berteriak. Alahai. Tapi ingin masuk surga pula tu. Ya, janganlah. Janganlah. Harap-harap dapat memberi manfaat bahasa saya menyampaikan. Alhamdulillah kalau ikut. Itu saya, mudah-mudahan diberkati dan kita akan masuk pada pelajaran keduanya ya. Insyaallah.